السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو رايحين نشوفوا لو تريتمون دي زافيرس. الاولى رايحين نشوفوا لي كورب انتنسيتي دوري، ومن بعد نشوفوا لي كورب انتنسيتي دوري فريكونس، وفي اخر الفيديو رايحين نشوفوا لا لوا دو مونتانا. وقبل ما نبداو الفيديو لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد في الايام المقبله ان شاء الله. Le quatrième exercice, traitement des inverses. On a un traitement d'une seule inverse. Chez Medona, la précipitation, l'intervalle de temps et la lambda précipitée. On a toujours l'expression analytique de la lambda précipitée totale. HT, c'est une intégrale. T début, T fin, intensité moyenne, dt. هذه دوكا نستعملوها pour calculer l'intensité اللي هي AT qui est égale à A sur T la puissance B. Le premier graphe représente la pluie cumulée en fonction de l'intervalle du temps. L'intervalle de temps هنايا 1 heure. On détermine هنايا نقدروا déterminer la pluie maximale. La pluie maximale شوفي le maximum. La pluie minimum شوفي تاني في الجراف le minimum. هذه هي الصغيرة. Et la pluie totale هي tout le cumul divisé par le temps total de l'averse. La première question, c'est de construire l'histogramme de l'averse et en fonction de temps. هاوليك الهيستوغرام سهل chaque 6 heures نرسمو هكا. c'est un histogramme سهل بزاف. هنايا à partir de l'histogramme عندك la plus forte pluie de 1 heure par exemple. La plus forte pluie de 1 heure هي 38,6. لو كان يقول لك l'intensité moyenne maximale de 2 heures par exemple l'intensité moyenne maximale de 2 heures ديري 2 heures هذه 1 heure هذه 1 heure c'est 38,6 plus 29 divisé par 2 c'est la moyenne هذه. On prend la plus forte pluie successive, toujours les plus fortes pluies successives. وهنايا الخدمه الكبيره هي هذه. à partir de l'histogramme تكتبي لازم نديرو لو كالكول دي انتنسيتي موين ماكسيمال او ميم طون. موين ماكسيمال زوج موين ماكسيمال. ديري الانترفال دو طون تاعنا دلتا تي 1 2 3 4. بون الانترفال دو طون هنايا سي 1 heure. la durée de l'averse c'est 13 heures. En bas de la précipitation, la première heure de la précipitation هنايا تروحي للهيستوغرام. bon 1 heure dans l'intervalle de temps de 1 heure c'est 38,6. ومن بعد نديرو لو كومول. وشنو لي كومول؟ تروحي دائما الكبيره تروحي هكا الاولى 38,6 ديبي 15 16. ومن بعد تروحي للزوجه ديري 38 plus 29 début 14 16. بعد الثالثة 38 6 plus 29 plus 25 le début 14 fin de l'averse 17 heures. بعد تروحي الكبيرة ثاني 13 heures 17 heures. هي هذه plus هذه plus هذه plus هذه plus هذه ainsi de suite حتى تكمليهم كامل. حتى نكملو قاعدين هنايا شاك فوا ديري ديبي فان حتى نكملوهم قاعدين. نزيدو نكملو ومن بعد هنا نحسبو لي زانتونسيتي. l'intensité هي سي كوا؟ هي سي 38,6 divisé par 1 67,6 divisé par 2 بعد 92,6 divisé par 3. هذه divisé par هذه نلقاو لي زانتونسيتي اي سورتي. ومنها لهذيك لانتونسيتي نطراسيو هاد لا كورب اللي هي انتونسيتي موين ماكسيمال دوري دو لا بلوي. هذه هي انتونسيتي دوري لا كورب انتونسيتي دوري. هاي ليك لي زانتونسيتي تاعنا هنايا ولي دوري هنايا لا كورب تخرجنا هذه. دوك ابري كون تراسي la courbe de l'intensité durée خاصنا ديتيرمينيو ليكسبوزون كليماتيك وديتيرمينيو لا فونكسيون تاعنا اللي هي اي تي ايغال ا
t à la puissance moins b. Il faut déterminer le a ou le b. Comment déterminer a ou le b? نديرو une modélisation mathématique de l'expression climatique هذه e égale à t moins b. La modélisation تولي هكا logarithme e t parce que هنايا t la puissance égale log 1 moins b log t. Après كي حسبنا لي log e و log t نرسمو لا دروات تاعنا logarithme e en fonction de log t. هنايا تخرجنا une droite la droite de régression نقولوها لا droite de régression. ومن بعد on détermine b اللي هو tangente هاد الالفا. b c'est tangente alpha graphiquement. ومن بعد b هذا c'est l'exposant climatique. Chaque station pluviométrique il est caractérisé de son exposant climatique. كل وحده عندها exposant climatique تاعها. On détermine donc l'exposant climatique analytiquement. Toujours نعرفوا les y et c'est log et t, les x et c'est log t. On détermine b0 ou b1. b0 ou b1 c'est les paramètres d'ajustement déterminés par la méthode des moindres carrés. La méthode des moindres carrés هي هذه. راهي les formules تاعها a0 c'est y bar moins b1x et b1 هي هذه. والR هذا الR c'est le coefficient de corrélation والR الكبير هو c'est le coefficient de régression اللي هو R au carré est égal à R au carré. وهذا le coefficient de corrélation واش معناتها هي la force de liaison ولا l'intensité de liaison entre les valeurs اللي عندنا. parce que des fois يكون عندنا un nuage de points dispersé بزاف ما تقدرش ديري لا دروات تاعنا لاجوستومون يجي صامت. بصح دي فوا نلقاو دي بوين سون بروش هكا سون بروش غير قليله غير هنايا بارينا تجينا نرسمو لا دروات تاعنا يجينا لاجوستومون مليح. هنايا لا كوريلاسيون اونتر لي زوبسيرفاسيون مليحه بزاف. هذه هي والكوفيسيون دو كوريلاسيون توجور نحسبوه يا في التريتمون دي زافير يا في لي زاجوستومون. هاو لا فورمول تاعو هذه هي و r au carré هو égal r هذا هو سي لو r هذا au carré. كما تشوفي هنايا ها ديجا حسبوه r au carré سي 0.98. هنايا في التريتمون دي زافير توجور تلقاي 0.98 0.95 0.96 هكا توجور هكا لو شيفر تاعو. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم وفهمتوا لو تراسي دي كورب انتنسيتي دوري. لو بروشان تي دي سي لا بارتي نيميرو 2 فيها انتنسيتي دوري اي فريكونس. اي لا بارتي 3 دو تريتمون دي زاباس فيها نشوفوا لا لوا دو مونتاج.